ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมสวดมนต์ขอพรหลวงปู่ศิลา สิริจันโท โดยการสวดนะโมสามจบและคาถาเก้าจบพร้อมกันค่ะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ma a u, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu. Ma a u, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu. Ma a u, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu. Ma a u, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu. Ma a u, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu. Ma a u, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu. Ma a u, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu. Ma a u, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu. Ma a u, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Rāhu suriyaṃ candaṃ pamuñcasu. สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญ สมหวังในทุกสิ่งทุกประการที่ปรารถนา สาธุ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ.